Următoare. Bucs cu vei. Nu vii rău mai mult și-a trecut ce n-ai asta, nu-i că ce-ți răfă am venit. O să o legă, o să-ți pusă, uzunând. Pașa, dărmadarul mașinii de, unii de gă, e gulchit în dărmadarul din pere. Біздің ректорымыз, Әлем әртісі, осы жобаның тізімін ұстаған Айман Қожабекұлына және де Асқар ағамызға үлкен-үлкен рахмет айтып кетіп ағайын шапақтарыңызды бір қосыңыздар. Соңғы алған жеңісінде Айман Қожабекұлының арқасында деп білемін. Сол кісінің құрметке арқам беремін. Акапеллалық тұрғыда дейін жоғы. Бәріміз бірге орнаймыз қазақтың халығаны Дударай. Мәриям шағыр деге орыз қаза Он алтын жетеге келген кезе Қазаққа дудар деген Қашық бола